Das arrivera-t-il? Thema ist, wie wird es Nous geschehen? sommes dans Luc chapitre 1er. Wir sind in Lukas Kapitel 1. Nous allons lire à partir du verset Wir 26 werden ab dem Vers 26 jusqu'au lesen, verset 35. bis zum Vers 35. Comment cela arrivera-t-il? Wie wird das geschehen? Nous sommes en train de lire la parole de Wir Dieu. lesen gerade das Wort Gottes. Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit: Je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Troublée par cette parole, Marie s'est demandé ce que pouvait signifier une telle salutation. L'ange lui dit: Ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, et sera appelé Fils du Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement, et son règne n'aura point de fin. 34. Marie dit à l'ange: Comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui répondit: Le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons nous asseoir. Wir setzen uns hin. Que Dieu vous bénisse Möge der Herr abondamment. euch segnen. Les jours de la résurrection de Lazare, Am Tag der Wiedererhebung von Lazarus, lorsque Jésus-Christ a crié, als Jesus Christus geschrien la hat, Bible dit, sagt uns die Bibel, Jésus a crié très fort. Jesus hat sehr laut Il a geschrien. crié, il a dit: Er hat geschrien und hat gesagt, Lazare sort. Lazarus, raus. Les jours de la résurrection de Lazare, Am Tag seiner Wiederbelebung, après le cri de Jésus, nach seinem Schrei, lorsque Lazare est sorti, als Lazarus rausgekommen ist, Lazare n'était plus malade. Lazarus war nicht mehr krank. Alléluia. Amen. Lazare avait la bonne santé. Lazarus war gesund. Lorsque Jésus a crié, Als Jesus geschrien hat, Lazare n'était plus mort. Lazarus war nicht mehr tot. Lazare était ressuscité. Lazarus wurde wiedererlebt. Lorsque Jésus a dit Lazare sort, Wenn Jesus gesagt hat, komm raus da, Lazare avait repris toutes les capacités humaines. hat Lazarus wieder die menschlichen Donc, Lazare Fähigkeiten pouvait bekommen. voir. Das heißt, er konnte sehen. Lazare pouvait parler. Das heißt, er konnte Lazare sprechen. pouvait bouger. Das heißt, er konnte sich bewegen. Lazare n'était plus mort. Er war nicht mehr tot, Lazare était en vie. aber er war lebendig. À cause de ce que Dieu a dit, Weil Jesus etwas gesagt hat. Lazare sort. Lazarus, komm da raus. Les jours où le Seigneur t'a sauvé, An dem Tag, wo der Herr dich gerettet ces hat, jours-là, an diesem Tag, lorsque Jésus-Christ a frappé sur la porte de ton als cœur, Jesus an der Tür deines il a Herzens dit: Je geklopft me hat, tiens devant la hat er porte. gesagt, ich stehe vor Je der Tür, frappe. ich klopfe. Si quelqu'un entend ma voix, Wenn jemand meine Stimme il ouvre hört, la porte de son soll cœur. er die Tür seines Herzens J'entrerai. öffnen und ich komme rein. Ces jours-là, An diesem Tag, lorsque tu as ouvert la porte de ton cœur, als du die Tür deines Jésus-Christ Herzens est aufgemacht entré. hast, ist Jesus tu reingekommen. n'étais plus mort. Du warst nicht mehr tot. Tu es passé de la mort à la Du vie. bist vom Tod an in das Ces Leben jours-là, gekommen. An diesem Tag tu n'étais plus condamné par le diable. warst du nicht mehr verflucht. La mort ne te condamnait plus Der Tod konnte dich nicht mehr verfluchen, parce que Jésus-Christ t'a sauvé. weil Jesus Christus sich errettet Alléluia. hat. Amen. Mais les jours de la résurrection de Aber Lazare, am Tag seiner Wiedererlebung, lorsque Jésus a dit, als Jesus gesagt hat, Lazare sort. komm da raus, Lazarus, Écoute-moi très bien. hör mir gut zu. Jésus est trop précis dans ce qu'il fait. Jesus ist sehr präzise in dem, was Jésus er n'a sagt. pas dit, Jesus hat nicht gesagt, Lazare, réveille-toi. Lazarus, steh auf. Jésus n'a pas dit, Jesus hat nicht gesagt, Lazare, ressuscite-toi. Lazarus wiedererleben. Mais Jésus a dit, Aber Jesus hat dies gesagt, Lazare,
sort. Lazarus, komm Alléluia. heraus. Amen. Dans la parole de Dieu, Im Wort von Gott il se cache beaucoup de choses. gibt es sehr viele Mysterien, die sich Lorsque verstecken. Dieu dit quelque Das chose, heißt, wenn Jesus etwas sagt, derrière ce qu'il dit, hinter dem, was il y a sagt, beaucoup de gibt vérités. es sehr viele Wahrheiten. Ce ne sont pas ces vérités-là qui sont Das importantes, sind nicht diese mais Wahrheiten, c'est la die wichtig chose sind, que Jésus a dit en aber es sind die dernier. Sachen, Amen. die Jesus zuletzt Jésus gesagt dit, hat. Jesus sagt, Lazare sort. Lazarus, komm daraus. C'était ça le commandement de Jésus. Das ist der Befehl, der Jesus Dans ihm ce gegeben commandement-là, hat. In diesem Befehl il fallait d'abord que Lazare ressuscite. musste Lazarus Mais erst Jésus n'a pas aufwecken. dit Lazare Aber er ressuscite. hat nicht gesagt, du musst Alléluia. aufwecken. Dans ce commandement-là, In diesem il Befehl fallait que Lazare puisse avoir la force musste Lazarus de Kraft se haben, mettre debout. damit er Mais aufstehen Jésus n'a kann. pas dit Lazare, mets-toi Aber Jesus debout. hat nicht gesagt, steh wieder auf. Dans ce commandement-là, In diesem il Befehl fallait que Lazare puisse bouger. musste Lazarus Mais sich Jésus n'a bewegen. pas dit. Aber Jesus hat Lazare, nicht gesagt, bouge. Lazarus fang an sich zu Mais bewegen. Jésus a dit, Aber er hat gesagt, Lazare, Lazarus, sors. komm da raus. Alléluia. Amen. Alléluia. Quand Dieu parle, Wenn Gott spricht, il parle avec précision. dann spricht er mit Quand Dieu Präzision. parle, Wenn Gott il spricht, sait ce qu'il veut dann dire. weiß er, was er sagen Dans ce möchte. cas de figure, In diesem Dieu Fall n'a pas dit, hat Gott nicht gesagt, ressuscite. du musst wieder Mais il a erleben. dit, Aber er hat gesagt, sors. komm da raus. Mais il y a un problème. Aber es gibt ein Problem. Alléluia. Amen. Lazare est ressuscité. Lazarus ist auferstanden. Lazare n'était plus mort. Lazarus war nicht mehr tot. Lazare était vivant. Lazarus war Mais il y lebendig. avait un problème. Aber es gab ein einziges Lazare Problem. était encore lié. Lazarus war noch Lazare était encore bandé. Er war noch gebunden. Or, l'ordre qu'on a dit à Aber Lazare, der Befehl, den man ihm c'était gegeben de hat, sortir. das war das Herauskommen. Mais il avait un problème. Aber es gab noch ein Problem. Il était encore Er war lié. noch gebunden. Alléluia. Dieu sait ce qu'il dit. Gott weiß, was er sagt. Quand il dit quelque Wenn chose, er eine Sache il sagt, sait où il dann t'amène. weiß er, wo er dich hinbringt. Il dit la finalité. Er sagt den Schlusszeit. Dieu ne dit pas au milieu. Er sagt nicht das, was in der Mitte L'autre fois, passiert. Freddy et Thérèse ont chanté ici. Letztes Mal haben unsere Geschwister hier gesungen. Ils ont dit, Sie haben gesagt, il n'a pas dit, er hat nicht gesagt, allons jusqu'au milieu du lac. gehen wir bis zur Mitte. Ils ont chanté. Sie haben Ils gesungen ont dit, und sie haben il gesagt, n'avait pas dit er hatte nicht que la gesagt, tempête va nous tourmenter pendant la traversée du lac. dass der Sturm uns Mais schweren il a wird. dit, Aber er hat eines gesagt. passons de l'autre Lasst côté. uns auf die andere Seite Ce gehen. qui est important, Was wichtig c'est ist, ce que Dieu ist dit. das, was Gott sagt. Écoute ce que le Seigneur Hört dit. zu dem, was Ne der Herr fais sagt. pas attention Fasst à auf, ce qui arrive nicht auf pendant das, ce que le Seigneur a dit. während dem, was der Herr Donc sagt. Lazare, il fallait qu'il puisse avoir la force. Das heißt, Lazarus brauchte Kraft. Lazare, il fallait qu'il puisse être vivant. Lazarus musste Lazare, il lebendig fallait sein. qu'il puisse se parler. Lazarus musste Mais anfangen ce zu reden. n'était pas Aber es war nicht das, l'ordre du Seigneur. was der Herr ihm gesagt hat. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand le Seigneur parle, Wenn der Herr spricht, il parle avec précision. dann redet er mit Quand le Präzision. Seigneur parle, Wenn der Herr spricht, il parle avec dann orientation. spricht er mit Quand le Seigneur Orientation. parle, Wenn der Herr il spricht, veut t'amener dann will er quelque dich part. irgendwo Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Très bien. Alors Lazare sort. Also ist Lazarus rausgekommen. Je te dis de sortir. Er hat gesagt, ich muss Mais raus. Lazare est lié. Lazarus ist gebunden. Lazare est bandé. Lazarus ist gebunden. Vous voyez pas que Seht ihr nicht, l'ordre du Seigneur dass der Befehl von Jesus a un problème. ein Problem in sich hat? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dieu est tout puissant. Gott ist allmächtig. Jésus est capable de tout. Jesus ist zu allem Il fähig. pouvait, Er konnte, lorsqu'il dit à wenn Lazare, er zu Lazarus sors spricht, de là, sagen, il raus pouvait da. couper les liens Und er konnte et permettre à Lazare und konnte machen, d'être libre. dass er befreit ist. Donc il pouvait sortir Das heißt, er konnte rausgehen tout à fait libre. und er war Et selbstständig marcher. frei und konnte auch gehen. Mais Dieu ne fait pas les choses Aber facilement. Gott macht die Sache Quand nicht Dieu an. t'amène à quelque chose, Wenn Gott dich irgendwo quand hinbringt, Dieu t'amène à une wenn dimension, Gott dich in eine andere il Dimension bringt, complique les choses. dann macht er die Sachen ein bisschen Il fait les choses schwerfällig. Er macht différemment. die Sachen etwas anders. Parce qu'il veut t'amener à Weil er comprendre möchte, dass du verstehst, que ça, ce n'est pas la main de l'homme, dass das nicht die Hand mais eines ça, Menschen c'est ist, la main de aber Dieu. das ist die Hand Gottes. Tout ce que Dieu cherche à Alles, faire, was du Gott probiert dir zu c'est zeigen, que toi, tu as des limites. ist, dass du Grenzen hast. C'est que toi, tu as des blocages. Ist, dass du Blockaden Mais hast. lui, il est au-dessus des Aber er blocages. ist überall Lui, die il est Blockaden. au-dessus des Er limites. ist
über all diesen Et Grenzen. il veut t'amener à Und comprendre möchte, dass du verstehst, que sans moi, dass ohne mich tu ne peux rien faire. kannst du überhaupt nichts Sans tun. moi, Ohne tu mich ne peux pas kannst avancer. du nicht nach Sans vorne moi, kommen. tu ne Ohne peux mich pas progresser. kannst du nicht Mais Fortschritte avec machen. moi, Aber mit je mir veux te montrer kann ich dir comment zeigen, est-ce que je veux faire les choses wie ich die Sachen mache, pour que tu avances. damit du nach vorne kommst. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, Lazare est ressuscité. Lazarus ist wieder zum Leben gekommen. Il était encore bandé. War noch verbunden. Il était encore lié. War noch gefangen. Dans le cœur de Lazare, Im Herzen von Lazarus, quand il a entendu cela, als das gehört hat, la Bible m'interdit de paraphraser sur les choses qui ne sont pas écrites dans la Bible. Die Bibel erlaubt es mir nicht, Sachen zu paraphrasieren, die nicht enthalten Mais la Bible ne m'interdit pas de réfléchir Aber die Bibel erlaubt es sur mir, quelque chose qui peut éventuellement arriver. an etwas zu denken, das eventuell geschehen ist. Je me pose la question Ich stelle mir selbst et die je me Frage, mets dans la place de Lazare. und ich stelle mich selbst in die Haut von Lazarus. Quelque part, Und irgendwo, lorsqu'il a entendu als diese Stimme la erhört voix hat de Jésus, von Jesus, il n'a pas entendu hat nicht gehört, Lazare ressuscite. Lazarus Mais il a wiedererlebe. distinctement entendu Aber hat richtig que verstanden, Jésus avait dit, dass Jesus gesagt hat, sors. komm raus. Donc dans la tête de Lazare, Das heißt, im Kopf von Quelque Lazarus, part. irgendwo, il se disait, hat sich selbst gesagt, Seigneur, Herr, comment est-ce que je veux sortir? wie werde ich rauskommen? Lorsque nous avons fait la théologie, Wenn wir die Theologie machen werden, on nous avait montré hat man uns gezeigt, comment est-ce que les Hellénitiques enterraient leurs morts. wie man in der Zeit von früher die Toten eingegraben hat. Lorsqu'on enterrait ces Als gens-là, man diese Leute eingegraben hat, qu'est-ce qu'on faisait? was hat man getan? On les liait. Vous voyez comment sont des momies? Wisst ihr, was Mumien sind? On les liait exactement comme Man ça. hat sie genauso verbunden. Ce n'est pas qu'on va lier un pied à Das heißt, part. man wird nicht nur ein lier Bein un nehmen autre pied und à noch part. einen anderen Bein On beiseite, prend le deux pieds, aber man nimmt sie ganz on zusammen, le met ensemble man tut sie zusammen et on lie les und man deux fängt pieds an, sie beieinander zu. de bas jusqu'en haut. Von oben bis nach ganz oben. Il y avait une seule personne Es gab eine einzige Person, qui pouvait mettre les mains comme ça. die so sein konnte. C'était Pharaon. Das war der Pharao. En dehors de, parce que ce que vous êtes en train de lire avec Lazare, Weil das, was ihr gerade mit ce Lazarus sont des liest, pratiques que le peuple d'Israël a pris en Égypte. das sind Sitten, die das Volk Il Israel n'y aus avait qu'une Ägypten seule hatte. personne à qui on pouvait croiser les Es bras. gab nur eine Person, C'était die Pharao. Arme so. Si vous regardez tous les autres momies, Wenn ihr all die anderen Mumien guckt, les bras sont étendus. die Arme sind gestreckt. On les lie comme ça, Das heißt, man bindet sie so de zusammen, haut jusqu'en bas. von oben bis nach unten. Donc, Das heißt, je suppose ich gehe davon que aus, Lazare dass Lazarus avait les mains bloquées, die Hände il blockiert avait hatte, les pieds die bloqués. Beine auch blockiert Et dans hatte sa tête, und in seinem Kopf, si je puisse penser à sa place, wenn ich in seiner Il Platz se disait certainement, hat er sich wahrscheinlich gedacht, comment est-ce que wie je veux aller là-bas? werde ich darauf kommen? Parce que n'oubliez pas, Weil vergesst nicht, Lazare a été mis dans le tombeau exactement comme la loi lévitique. Lazarus wurde genauso begraben, so wie C'est-à-dire es que gab. quand Jésus-Christ disait enlever la pierre, Das heißt, wo Jesus gesagt hat, nimm den Stein weg, entre la pierre zwischen den Felsen et là où se trouvait Lazare, und da, wo Lazarus il y war, avait 40 marches, gab es 40 escalier à 40 Das marches. war eine Treppe mit 40 Stufen. Donc, dans la tête de Das Lazare, heißt, im Kopf von il Lazarus se disait, hat er sich wahrscheinlich gesagt, comment est-ce que je veux faire 40 marches wie werde ich 40 Stufen pour gehen, sortir à dehors? Parce que le maître m'a dit, weil der Meister Lazare, sors. Lazarus, komm da raus. Alléluia. Amen. L'important, bien aimé, Das, was ce wichtig n'est ist, pas ce que tu vis aujourd'hui. ist nicht das, was du L'important, c'est ce que Dieu a dit pour ça. Quand il a dit sors, même si tu as des problèmes, que ces problèmes-là ne te fatiguent pas, même si tu as des difficultés autour de toi, que cela ne puisse pas te dérouter de ton chemin. Mais tiens-toi, aber sei stark accroche-toi und à la befestige parole dich. que le Seigneur a dit. Was der Herr gesagt hat. Lazare, Lazarus, sors. komm da Alléluia. raus. Yes. Il s'est produit une discussion, Es gab eine Diskussion. un échange entre Gabriel et Marie. Es gab einen Wechsel zwischen Gabriel und Maria. La Bible dit, Die Bibel sagt,
Gabriel est arrivé dans la maison de Marie. Gabriel ist in das Haus von Maria getreten. Et Gabriel a dit à Marie, Und Gabriel hat zu Maria gesagt, je te salue, ich begrüße dich. toi à qui la grâce a été donnée. Du, diejenige, die eine Gnade Gottes bekommen hat. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lorsque Dieu te visite, Wenn Gott dich besucht, même une simple salutation auch wenn es nur ein kleiner Gruß peut ist, bouleverser toute ta vie. das kann dein ganzes Leben Et verändern. la salutation de Dieu, Und der Gruß Gottes, lorsqu'il a salué Marie, als er Maria begrüßt hat, la Bible die dit, Bibel sagt uns, Marie était troublée. Maria war verwirrt. Elle s'est posé la question, Sie hat sich die Frage gestellt, qu'est-ce que cette salutation signifiait? was bedeutet dieser Gruß? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand Dieu te visite, Wenn Gott dich besucht, il y a quelque chose qui arrive. ist irgendetwas, was geschieht. Vous savez, lorsque vous avez des visitations du diable dans la maison, Wisst ihr, wenn ihr Besuche vom il y a Teufel zu aussi Hause des habt, choses qui arrivent. gibt es auch Sachen, die Des geschehen. cauchemars, Das heißt zum des Beispiel mauvais Albträume, rêves, schlechte beaucoup de Träume, choses. sehr viele Vous Dinge. reconnaissez que Ihr ça, werdet merken, c'est la visitation du diable. das ist der Besuch des Mais Teufels. lorsque Dieu te visite, Aber wenn Gott dich vous besucht, reconnaissez aussi que, dann werdet ihr ah, bemerken, là c'est Dieu qui m'a das ist visité. Gott, der mich besucht. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Marie était étonnée. Maria war sehr verwirrt. On m'a toujours parlé. Man hat mir immer gesprochen, N'est-ce pas que Joseph avait dragué Marie Josef hatte sie doch et lui a dit des angemacht. mots d'amour, n'est-ce Und pas? er hat die Liebe Mais Marie gesagt. était troublée. Aber sie war Il a verwirrt. dit, Joseph ne m'a pas aimé comme Sie hat ça. gesagt, er hat mich doch Comment gar nicht cet geliebt. ange vient, Wie kann es sein, il commence à dass me dire des choses, dass er anfängt, mir mais des Sachen zu choses sagen, qui commencent à me aber bouleverser. Sachen, die mich Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand tu rencontres le Seigneur, Wenn du den Herrn il y a bemerkst, quelque chose qui change dans ta dann vie. verändert sich eine Sache. Quand tu in deinem Leben. rencontres le Seigneur, Wenn du den Herrn, il y a quelque chose qui va être bouleversé dans ta vie. dann wird irgendetwas in deinem Leben sich verändern. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, Marie était troublée. Maria war verwirrt. Alléluia. Amen. Elle a été troublée par la salutation. Sie war verwirrt von diesem Gruß. Lorsque Dieu te visite, Wenn Jesus dich besucht, une seule parole nur ein einziges Wort peut bouleverser ta kann vie. dein ganzes Leben verändern. Lorsque Dieu rencontre ton chemin, Wenn Gott sich mit dir un seul vereint, mot nur ein Wort peut t'orienter autrement. kann dir eine andere Richtung geben. Alléluia. Amen. Alors l'ange dit à Marie, Das heißt, der Engel sagt zu Maria, écoute Marie, hör zu Maria, tu as trouvé grâce devant le du Seigneur. hast Gnade vom Herrn bekommen. Tu vas enfanter un fils. Du wirst ein Kind gebären. Ce fils sera puissant. Und dieses Kind wird Il va mächtig sein. régner éternellement sur le trône de David. Er wird für immer der König sein. Et on l'appellera fils du Très-Haut. Und man wird ihn den Sohn des Allmächtigen nennen. Mais il y avait un problème. Aber es gab ein Problem. Exactement comme Lazare. So wie bei Lazarus. On t'a dit sors, Man hat dir gesagt, komm raus. mais tu as un problème. Aber du hast ein Problem. Ton problème c'est que tu es lié. Dein Problem ist, dass du geboren Marie avait bist. le même problème. Maria hatte dasselbe On lui Problem. a dit tu vas enfanter Man un hat dir enfant. gesagt, du wirst ein Cet Kind enfant il gebären. sera puissant. Das Kind wird Il mächtig sera sein. appelé les Très-Hauts. Man wird ihn Et den beaucoup de Allmächtigen choses. nennen. Und Mais sehr le viele problème Dinge. de Marie, Aber das Problem von Maria, elle était encore vierge. es war, dass sie Alléluia. noch C'est que Dieu va te demander dans ta vie. das, was Gott dich Si c'est facile, ça ne vient pas de Dieu. wenn es einfach ist, muss Si es nicht Dieu sein. te demande quelque chose de trop Wenn simple, Gott dich etwas zu Einfaches assure-toi, fragt, ça ne vient pas de lui. dann musst du wissen, es ist nicht von Dieu ihm. te demandera quelque chose. Er wird dich etwas Lorsque tu fragen. regardes, tu dis non, je n'arriverai Du pas. guckst es an und du sagst, ich Comment mach das cela nicht. arrivera-t-il? Wie wird das geschehen? Alléluia. Amen. Oh, je me suis mis dans la tête de Marie. Ich habe mich in ihre Lage versetzt. Elle s'est dit, Sie hat sich gesagt, peut-être que cet ange vielleicht dieser Engel ne connaît pas ma situation. kennt meine Situation gar nicht. Peut-être qu'il croit, Vielleicht glaubt er, ça ne se trouve pas dans la Bible. das befindet sich alles nicht Mais in j'ai der Bibel. le droit de réfléchir. Aber ich habe das Recht Comme toi aussi, nachzudenken. tu as le droit de So wie réfléchir. du auch, du hast das Recht nachzudenken. Et nous sommes en train de pousser notre réflexion Und wir haben eine pour arriver à la finalité de l'idée que nous voulons dégager maintenant. Wir denken zusammen, damit wir an einen Schlusspunkt kommen. Marie commençait à se poser la question, Maria hat sich die Frage gestellt, certainement qu'il s'est trompé. vielleicht hat er sich geirrt. Moi, je suis encore vierge. Ich bin noch jungfräulich. Je ne suis pas encore marié. Ich bin noch nicht verheiratet. Je suis encore fiancé. Ich bin noch verlobt. Je ne connais pas d'homme.
Ich kenne noch gar keinen Comment Mann. est-ce que cet ange Wie kann es sein, dass dieser peut Engel venir hier kommt et me dire à moi, und mir sagt, pourquoi il n'est pas parti chez ma voisine? warum ist sie nicht zu meine Elle est Nachbarin? déjà mariée. Sie hat doch schon einen Elle Mann. pouvait dire à la voisine, Sie hätte ihm sagen tu können, vas tomber enceinte du wirst et tu gebärt vas avoir. und du wirst ein Mais Kind moi, haben. Aber j'ai un problème. ich habe ein Problem. Alléluia. Amen. Lazare s'est dit, Lazarus hat Seigneur, sich tu as gesagt, dit sors. Herr, du hast gesagt, Mais ich j'ai un bin problème. aber ich habe ein Problem. Marie s'est dit, Marie hat sich Seigneur, gesagt, tu as dit que je vais avoir un Herr, du enfant. hast gesagt, ich Mais habe j'ai un problème. ein Problem. Alléluia. Alléluia. Alors Marie ne s'est pas arrêtée là. Aber sie ist nicht da stehen geblieben. Oh, j'aurais donné le micro à Lazare. Hätte ich Lazarus das Mikro Lazare gegeben, allait dire la même chose que Marie. er hätte dasselbe gesagt wie Maria. Marie a dit, Maria hat gesagt, Seigneur, Herr, comment cela arrivera-t-il? wie wird das geschehen? Alléluia. Dans les bandeaux de Lazare, In dieser Bindung von si on lui Lazarus, donnait le micro, wenn man ihm das Mikro gibt, certainement il allait dire, vielleicht würde er sagen, Seigneur, Herr, comment cela wie arrivera-t-il? wird das passieren? Alléluia. Et je sais très bien Und ich weiß que sehr, tu es en train de traverser une situation. dass du in einer Le Situation, Seigneur me dit der Herr sagt, que tu es en train de traverser une du bist période gerade in einer Periode et la grandeur de ton problème, und diese Größe la deiner Probleme, difficulté de ta die situation Schwierigkeit deiner te donne Situation, à te poser des questions. macht es, dass du dir Même Fragen lorsque stellst. tu te mets à genoux, Sogar wenn du auf die Knie que tu gehst veux prier. und du möchtest Mais beten. lorsque tu regardes le problème, Aber wenn du dir dieses tu Problem te ansiehst, poses la question, stellst du dir die Frage, comment cela arrivera-t-il? wie wird das geschehen? Alléluia. Alléluia. J'ai comme l'impression que tu es fatigué. Ich Tu habe vas das blâmer Gefühl, le du Seigneur. bist müde. Comment cela arrivera-t-il? Wie wird das geschehen? Parce que je suis vierge. Weil ich bin noch eine Jungfrau. Alléluia. Nous voyons très souvent Wir sehen sehr oft les choses qui sont devant nous. die Sachen, die vor uns stehen. Nous voyons très souvent Wir sehen sehr oft vor les uns problèmes qui sont devant nous. die Probleme, die vor uns Nous stehen. connaissons exactement, Wir wissen sehr exakt, au millimètre près, ach, sogar vom Zentimeter aus gesehen, la grandeur de nos problèmes. die Größe unserer Probleme. Nous connaissons très bien Wir wissen sehr la difficulté de nos maladies. die Schwierigkeit, die in Nous unserer connaissons Krankheit steckt. les noms Wir kennen exactement sogar die exakten Namen de toutes les pathologies que le médecin ont dit par rapport à notre situation. von all den Pathologien, die die Ärzte gegen unsere Situation gesagt haben. Alléluia. Un jour, Eines Tages, un bien-aimé passera ici ein Geliebter kommt hier hin pour vous donner un témoignage. und er wird euch eine Zeugnis Et je vais vous geben. donner la prémisse de ce témoignage. Aber ich werde euch einen Vorgeschmack geben von dieser Zeugnisgabe. Un jour, Eines Tages il s'est retrouvé que son doigt ist es passiert, dass sein Finger était complètement pourri. komplett verfault war. Toute la chair Das heißt, das ganze Fleisch avait disparu. ist verschwunden. Pourquoi? Warum? Parce qu'il avait une maladie. Weil er eine Krankheit Et hatte. cette maladie-là Diese Krankheit faisait que ça rongeait la chair. hat gemacht, dass es das Innere des Fleisches aufgegessen hat. C'est pourquoi j'ai dit tout à l'heure, la regarde-moi. Deswegen habe ich vorhin gesagt, guck dir deine Hände an. Et je te refais encore cet exercice. Und ich möchte, dass du nochmal diese Aufgabe machst. Guck dir deine Hände an. Guck sie dir an. Tourne-les comme ça. Dreh sie mal um. Tu vois comment tu as de belles mains. Hast gesehen, wie schön deine Hände sind? Comment ça peut avoir? Tu vois comment Guck tu mal as de deine belles Hände. mains. Hein? Tu as des jolies mains. Du hast sehr schöne Hände. Et le frère Und der Bruder s'est retrouvé que hat gemerkt, son doigt, dass sein Finger, toute la chair était partie. das ganze Fleisch war weg. Il pouvait voir. Er konnte sehen. Vous savez qu'il y a des choses que vous n'avez jamais vues. Wisst ihr, es gibt Dinge, ihr habt die noch nie Vous gesehen. n'avez jamais expérimenté. Ihr habt es noch nie erfahren. Mais lui, il pouvait voir les os qui sont à l'intérieur de son corps. Aber er konnte die Knochen im Inneren seines Fleisches sehen. Ah, le phalange, c'est comme ça. Hein? Ah, der Phalanx Ça vient ist se so. coller à l'autre, c'est comme ça. Ach, so sieht Il das aus. pouvait le voir. Er konnte das bewundern. Et puis le médecin dit, Und die Ärzte haben monsieur, nous gesagt, sommes désolés, wir sind, entschuldigen Sie bitte, on va te couper le doigt. wir müssen dir den Finger abschneiden. Allez acheter tel produit, Gehen Sie dieses Produkt kaufen, achetez tel produit, kaufen Sie dieses, ramenez-le bringt es hier hin, à telle date,
An diesem Ce serait Datum, le jour où nous allons t'amputer du doigt. das ist der Tag, wo wir dich imputieren werden. Comme la maladie a longtemps duré, Wie die Krankheit schon sehr lange da war, comme le frère était convaincu que le médecin avait raison, da der Bruder wusste, dass der Arzt recht hat, il est allé, ist er gegangen, il a acheté tout ce qu'il avait acheté hat er all diese Sachen, die er kaufen musste, gekauft et il a dit, und er hat gesagt, je ne veux pas m'arrêter là. ich werde nicht da stehen bleiben. Je crois à un Dieu de miracles. Ich glaube an einen Gott des Je Wunders. crois à un Dieu qui est capable de changer la Ich situation. glaube an einen Gott, der dazu Bien-aimé, in der je ne Fähigkeit t'annonce ist, meine pas un Situation Jésus zu mort. verändern. Ich Je spreche nicht sais von que einem mon Jesus, Jésus der était tot mort. war. Ich weiß, dass Jesus Mais je tot ne war. t'annonce pas un Jésus qui est mort. Aber ich spreche nicht von einem Jesus, der Mais tot je war. t'annonce un Jésus qui était mort, Aber ich certes, spreche von einem Jesus, mais der qui est tot war, sorti de la aber mort der et qui est vivant. und der heute lebendig C'est ist. ce Jésus-là que je suis en train de prêcher Jesus spreche aujourd'hui. ich heute. Le frère s'est rendu compte, Der Bruder hat gemerkt, non, nein, j'ai un Dieu, ich habe einen Herrn. je vais aller voir mon Dieu. Ich werde zu meinem Gott gehen. C'est Dieu-là qui a dit, Der Herr, der gesagt hat, déchargez sur lui de tous vos soucis. macht auf ihn, legt Et auf il ihn prendra alle soin de eure vous. Probleme. Und Oh, wird si sich Dieu um euch ne kümmern. prend pas soin de Das toi, heißt, wenn Gott sich nicht um dich kümmert, ramène-lui dans les livres de Pierre. dann bring ihn Dis-lui, in Seigneur, das tu as dit Du hast que j'ai gesagt, le devoir de décharger mon souci sur du toi. hast gesagt, ich habe die Regarde, Aufgabe, j'ai dir tel meine souci, Probleme gegeben. j'ai tel souci, Ich habe so ein j'ai tel Problem, souci. dieses Problem. Prends soin de moi. Nimm das. Le jour de l'amputation, An dem Tag dieser Operation, le frère est venu au rendez-vous. der Mann ist gekommen zu diesem Treffen, Mais dans sa poche, aber in seiner Hand, il y avait in la seiner- foi. Dans sa poche, in seiner Tasche, il y avait l'espérance. gab es noch Hoffnung. La Bible Die dit, Bibel sagt, je sais ich weiß, que mon dass Rédempteur mein Herr, est vivant. Je le sais. ich weiß es. Amen. Le mal, ce n'est pas savoir. Das Problem ist, Mais dass si er tu nicht weiß. sais que ton Rédempteur est vivant, Aber wenn du weißt, peu dass Gott importe la lebendig ist, situation, egal welche il est venu, il a Situation, vu le médecin, ist er gekommen und er hat den Arzt gesehen. ils ont ouvert le bandage. Sie haben diese Binde aufgemacht. Lorsqu'ils ont fini d'ouvrir, Als sie fertig waren le aufzumachen, médecin a regardé, der Arzt hat geguckt und hat gesagt, je vois qu'il y a la chair qui commence à pousser. ich sehe, da fängt Fleisch an zu C'était wachsen. sous forme de petites poils, Es sind nur kleine, mais on savait distinguer que c'était la chair. aber man konnte sehen, dass das Fleisch ist. Le médecin a dit, Der Arzt hat gesagt, je ne vais pas t'amputer les doigts aujourd'hui. ich werde dich nicht amputieren. Retourne à la Geh maison, wieder nach Hause, nous allons observer, wir werden, reviens encore, kommen das nächste Mal wieder nous allons t'amputer le doigt. und wir werden dir dann den Finger abschneiden. Il est reparti Er ist gegangen, avec l'espoir er ist mit der Hoffnung que mon Dieu gegangen, est capable. dass sein Herr, Alléluia. C'est pourquoi je t'ai dit que deswegen sagte ich si je dir, t'ai annoncé Jésus-Christ qui est mort, dass wenn ich dir von einem Jesus rede, der c'est tot ist, fini pour toi. dann ist aujourd'hui. es für dich vorbei. Mais je Vergiss schon. t'annonce un Jésus qui est vivant. Aber ich proklamere dir Un einen Jesus, Jésus der qui est lebendig ist. capable. Ein Jesus, Il der est capable de changer ta dazu in der situation. Lage, deine Situation zu verändern. La chair a commencé à pousser. Das Fleisch hat angefangen zu wachsen und Ça zu a wachsen. poussé, Es wuchs, ça a poussé, es wuchs, jusqu'à ce que bis aujourd'hui, heute il a son doigt. hat er seinen ganzen On Finger. ne l'a pas coupé. Und man hat ihn nicht Il a abgeschnitten. son doigt. Er hat seinen ganzen Il témoignera lui-même. Ici devant, pour te dire que mon Dieu est capable. dass mein Herr in der Lage Alléluia. Alléluia. Amen. Lazare, comme Marie, ist. Lazarus und Maria, était dans le questionnement. sie haben sich Fragen gestellt. Comment cela arrivera? Wie wird das passieren? Le premier point Der erste Punkt de notre réflexion aujourd'hui, von unserer Reflexion c'est que ist, les voies de Dieu dass die Stimme Gottes, sont compliquées. nein, die Wege Gottes sind Ah, si kompliziert. tu as quelque part à écrire, écris-le. Wenn du etwas aufschreiben kannst, dann schreib Les es auf. voies de Dieu sont Die compliquées. Wege Gottes sind kompliziert. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écris-le. Schreib's dir auf. Les voies de Dieu sont tellement Die compliquées Wege Gottes sind so kompliziert, que lorsque Dieu te fait entrer dans son dass calendrier, wenn Gott dich in seinen Kalender bringt, tu rentres dans l'espace
de miracles, des complications et des difficultés. kommst du in einen Platz, wo es sehr viele Wunder, aber gleichzeitig Parce que Schwierigkeiten Dieu gibt. veut toujours te montrer Weil Gott möchte dir allzeit zeigen, que lui, il est Dieu. dass er Gott ist. Au-dessus de lui, Über ihm il n'y a personne. gibt es keinen anderen. Mais en dessous de lui, Aber unter ihm il y a ton médecin. gibt es deinen En Arzt. dessous de lui, Unter ihm il y a ton avocat. gibt es deinen En Richter. dessous de lui, Unter il ihm y a ton banquier. gibt es En deinen dessous Banker. de lui, Unter il ihm y a quelqu'un qui peut intervenir gibt es pour toi. jemanden, Mais der en dessous de aber lui, über il ihm n'y a gibt personne. es keinen anderen. C'est tout ce que Dieu veut te Das prouver. ist das alles, was Gott C'est dir tout ce qu'il veut beweisen te will. montrer. Das ist all das, was er dir Alléluia. zeigen Les voies de l'éternel möchte. Die Wege Gottes sont compliquées. sind sehr Sont kompliziert. compliquées. Sind kompliziert. Alléluia. Alléluia. Amen. Tu veux me dire, Du möchtest mir sagen, sors du tombeau. komm raus, Mais tu ne me facilites pas la tâche aber du machst es mir nicht recht de me einfach. couper déjà les bandeaux. Du hättest mir auch einfach Tu me diese laisses dans Binde cette wegmachen. situation-là, Du lässt mich in mais dieser tu me dis Situation, quand même, aber du sagst mir trotzdem, Sors. komm raus. il fallait que tu permettes Du hättest sagen sollen, que je puisse déjà connaître des hommes. dass ich schon Leute kenne. Mais toi, tu envoies ton ange Aber du bringst dein pour me dire Engel, um mir zu que je vais sagen, avoir le fils dass ich ein Kind habe, qui sera appelé le Très-Haut, den man den Sohn des le fils de Allmächtigen Dieu nennt. Très-Haut. Der Sohn des Allmächtigen. Mais tu me laisses toujours dans la stérilité. Aber du lässt mich noch Ou immer, plutôt, tu me laisses toujours dans la virginité. du lässt mich noch in dieser Jungfräulichkeit. Alléluia. Alléluia. Aujourd'hui, je vais te dire une chose. Heute möchte ich dir eine Sache sagen. Le Dieu de facilité, Der Herr der Einfachkeit, il a un nom. den Il kennt man. s'appelle le diable. Sein Name ist der Teufel. Le Dieu de terre à terre, Der Herr von Boden zu il a Boden, un nom. der Il hat einen s'appelle Namen. le diable. Der heißt der Teufel. Mais le Dieu de difficulté, Aber der Herr der le Dieu Schwierigkeiten, de complications, der Herr der le Komplikation, Dieu de choses qui sont déjà mortes, der Herr der Sachen, die le schon Dieu de bereits choses tot qui sind, sont déjà der pourries, Herr der Sachen, c'est die ce schon Dieu-là que je suis en verkommen train de te sind. Das ist prêcher. von diesem Si Gott. tu aimes la Das facilité, heißt, wenn du die Einfachheit tu auras des magst, problèmes avec mon dann Dieu. wirst du Probleme mit meinem Gott Si tu haben. aimes les choses Wenn du simples, es magst, dass es simpel ist, tu auras des difficultés dann avec wirst lui. du Probleme mit Gott Il haben. est le Dieu Er ist der qui Herr, fait pourrir les situations. der Gott, der die Sachen On lui a verfolgt. dit, Seigneur, Man hat ihm gesagt, ton der, ami est malade. dein Freund Celui ist que krank. tu aimes est malade. Derjenige, den du magst, ist S'il était au niveau de médecin, Wenn er ein Arzt wäre, il allait courir würde er laufen, pour donner la solution. um ihm Mais parce que die Lösung zu geben. mais parce qu'il n'est pas dans la situation de médecin, Aber weil er nicht in einer Situation il est des Arztes au-dessus de médecin, ist, er über dem Arzt, il va dire, wird er sagen, cette maladie-là, diese Krankheit, c'est pas pour conduire à la mort. das bringt dich nicht zum Mais Tod. c'est pour que les œuvres de l'éternel Aber es ist soient nur, damit die manifestées. Taten Gottes Alléluia. gezeigt werden. Laisse-moi te dire, Lass mir dir ta sagen, situation, deine Situation, c'est pour qu'on puisse das savoir ist, damit man que tu weiß, as un Dieu. dass du einen Gott Je hast. pensais que tu allais dire Ich dachte, Amen. deine Ta souffrance là, Leid, ce n'est pas que Dieu t'a oublié. das heißt nicht, dass Ce n'est Gott pas dich que Dieu vergessen n'a hat. pas écouté. Das heißt nicht, dass Gott dich Ton nicht mehr souci hört. que tu as, Dein Problem, das ce du n'est pas hast, que Dieu n'est pas avec das toi. ist nicht, dass Gott Ce nicht n'est mit pas dir que ist. tu n'obéis pas à Das Dieu. bedeutet nicht, Mais dass c'est du pour nicht que les aufmerksam œuvres bist. de Aber l'éternel das ist, dass die Taten soient Gottes manifestées. gezeigt werden. Dieu te fait entrer dans le monde de complications. Gott bringt dich in eine Welt der Komplikationen. Parfois tu te dis, Manchmal sagst du dir, non, nein, il y a un péché que j'ai fait es gibt eine Sünde, die ich qui begangen permet que habe, je puisse arriver à ce die point-ci. macht, dass ich an so einem Punkt Laisse-moi gelange. te dire que ce n'est pas le péché. Lass mir dir sagen, es ist keine Sünde. Alléluia. Amen. Ce n'est pas le péché. Das ist keine Sünde. Parfois ça ne sert à rien de pouvoir prier, Seigneur, pardonne-moi. Manchmal Il t'a bringt déjà es pardonné, il a nicht, dass oublié. du Gott fragst, tut mir leid, tut mir leid. Er hat dich Halleluja. schon verziehen. Mais seulement, Aber Dieu te met dans une situation Gott bringt dich in eine pour Situation, que tu comprennes damit du verstehst, que ça, ce n'est pas la main des hommes, das ist nicht die Hand der Menschen, mais ça, Aber c'est la das- main de Dieu. das ist die Hand Gottes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les voies de Dieu Die Wege Gottes sont compliquées. sind kompliziert. Et Dieu, parfois, Und Gott manchmal
applique les méthodes fortes, hat starke Methoden. les méthodes Die compliquées, Methoden, die les kompliziert sind. méthodes difficiles, Die Methoden, die schwierig sind. rien que pour t'amener Nichts anderes, à savoir qu'il est puissant, zu wissen, dass er mächtig ist. pour t'amener Damit à du weißt, comprendre que tu es rien sans lui, dass du nichts bist ohne ihn. pour t'amener à comprendre que ta vie dépend de lui. Dich zu verstehen, zu bringen, dass dein Leben von ihm abhängt. C'est pas parce que tu as péché. Es ist nicht, weil du gesündigt C'est hast. pas parce que tu n'aimes pas Dieu. Es ist nicht, dass du ihn nicht Tu liebst. l'aimes, il t'aime. Du liebst ihn, er liebt dich. Mais Dieu te forme. Aber er formiert dich. La Bible dit, Die Bibel sagt, tu es comme l'argile du bist so wie dans le main de potier. Du bist so wie Lehm in Oh, den donnons le Händen micro à derjenigen, der l'argile. dich. Gib dem Lehm mal das Mikro. Est-ce que quelqu'un a déjà été dans la télé d'un potier? Hat jemand sich schon mal sowas angeguckt? Surtout les potiers qui viennent de vers la province de Papa Freddy. Vor allem die aus der Provinz von Papa Freddy. Ils sont très agressifs avec l'argile. Die sind sehr aggressiv mit dem Lehm. Lorsqu'ils sont en train de malaxer l'argile, Wenn sie gerade das kneten, si tu donnes le micro à l'argile, wenn du dem tu Lehm vas das te Mikro rendre geben compte willst, combien l'argile est en train de pleurer. wirst du merken, wie sehr Il es lui gerade donne des gemeint coups. ist. Es Surtout gibt là ihm chez Papa Schläge, Freddy vor là-bas, allem bei denen in der Richtung, dans leur province. in deren Les Provinz. potiers de là-bas sont trop agressifs par rapport à Die sind l'argile. sehr aggressiv. Ils donnent des coups à l'argile. Schläge und Schläge. Lorsqu'ils malaxent, Das heißt, wenn die ils kneten, enlèvent la chemise. sie Hein. ziehen sogar das Hemd Parce aus. que vers chez eux là-bas, il fait tellement Weil chaud. bei denen ist es sehr warm. Alors, il est en train de, Das heißt, er boxt gerade avec la force, mit Kraft, avec toute l'énergie. mit jeder Energie. Pourquoi? Warum? Parce que les pots qui viennent du côté de Papa Freddy Weil diese Töpfe, die von dieser sont les meilleurs pots de tout le pays. besten, die es aus dem Land Parce qu'ils donnent le meilleur d'eux weil sie geben ihr pour Bestes, donner la bonne forme. um ihnen eine gute Alléluia. Form zu geben. Mais donne le micro à l'argile. Aber gib dem Leben mal Que das l'argile Mikro, t'explique dass das Leben dir combien il a dass souffert. das Leben dir zeigt, pour wie sehr es devenir gelitten un hat, pot. so auszusehen. Alléluia. Les souffrances que tu as aujourd'hui, Den Leid, c'est den parce du que heute Dieu hast, est en train de te das ist, façonner. weil Gott dich gerade formt. Les souffrances que tu as aujourd'hui, Diese Schmerzen, die du c'est heute parce hast, que Dieu est en train de t'amener das ist quelque so, part. dass Tu es l'argile entre les mains du potier. Il te donne des coups, ne pleure pas. Il est en train de te couper, ne pleure pas. Il t'amène quelque part pour que tu deviennes quelque chose. Alléluia. Amen. Comment cela arrivera-t-il? Wie wird das geschehen? Parce que je suis vierge. Weil ich bin noch eine Jungfrau. Le jour où il m'a parlé, An dem Tag, wo er mir gesprochen hat, j'étais en Afrique war ich in Afrika. et il m'a dit, Und er hat mir gesagt, je vais t'amener dans un pays que tu ne connais pas. ich werde dich in ein Land bringen, das du noch Et gar c'est là nicht que kennst. tu vas me servir. Und dort wirst du mir dienen. Lorsque je suis arrivé Als ich dort et angekommen que bin j'ai su que ce pays c'est und Luxembourg als ich wusste, dass es Luxemburg ist et qu'il m'envoyait au und Luxembourg, dass er mich hier nach Luxemburg j'ai posé la question, habe ich die Frage gestellt, comment cela arrivera-t-il? wie wird das geschehen? Je n'ai personne au Ich habe hier Luxembourg. niemanden in Luxemburg. Je n'ai pas de logement au Ich Luxembourg. habe keinen Platz, wo ich Je schlafen n'ai kann. pas de travail au Ich habe Luxembourg. keinen Arbeitsplatz. in J'ai Luxemburg. déjà ma vie ici en Ich Allemagne. habe doch schon mein Leben hier Qu'est-ce in que Deutschland. j'irai faire au Was Luxembourg? soll ich dort in Luxemburg? Comment cela Wie arrivera-t-il? wird das passieren? Alléluia. Dieu ne parle pas en vain. Gott spricht nicht umsonst. Lorsque Dieu parle, Wenn Gott spricht, sa parole s'accompagne toujours par une provision sein pour Wort ist ce qu'il immer a dit. von etwas beglitten zu dem, was er gesagt Je hat. ne sais pas Ich weiß nicht, comment est-ce que Lazare wie Lazarus a fait es vollbracht hat, pour pouvoir monter les 40 marches. diese 40 Stufen raufzukommen. Mais toi et moi, nous pouvons réfléchir. Aber ich und du, wir können nachdenken. Nous pouvons réfléchir. Wir können nachdenken. Première réflexion, Der erste Gedanke, den wir haben können. Lazare a dit, Lazarus hat gesagt, je vais faire un peu de sport. ich mache ein bisschen Sport. 3 jours là, 3 Tage, ja. je vais récupérer. Ich muss ein bisschen Et vornehmen. Lazare, Lazarus, malgré les pieds fermés, obwohl er die collés, Beine und die Hände zusammengebunden certainement hat, qu'il a commencé à hat sauter, er vielleicht angefangen à zu springen. sauter, Er hat angefangen à zu sauter, springen, angefangen à zu faire springen. les 40 marches, Dass er 40 en Stufen sautant, war, en sautant, indem er jusqu'à sortir. bis er rauskommt. Cela est possible. Das ist möglich. C'est parmi les hypothèses que nous pouvons prendre. Das sind Hypothesen, die wir Mais haben. je crois aussi Aber ich glaube auch, que la main de l'Éternel dass die Hand Gottes était capable dazu in der de Fähigkeit
prendre Lazare là où il était et de le propulser directement dehors de ton corps. Comment cela arrivera-t-il? Laissons à Dieu de faire sa volonté. Laissons à Dieu la liberté de faire les choses selon son plan. Alléluia. Parce que lorsque nous venons à Dieu, nous venons avec nos problèmes. Nous venons avec des prières. Mais dans les prières, bien aimés, nous ne donnons pas à Dieu la possibilité de faire selon sa volonté. Parce que dans nos prières, écoute-moi très bien, dans nos prières, nous venons déjà avec des solutions à nos problèmes. N'est-ce pas que tu as prié? Seigneur, pardon, touche le cœur de mon chef. Bitte berühre sein Herz, Pour que ce problème-là soit dissipé. damit dieses Problem nicht Donc mehr da en ist. réalité, tu n'as pas prié. Das heißt, in En Wirklichkeit hast du réalité, nicht tu as gebetet, donné à Dieu la solution de ton aber problème. du hast Gott die Lösung zu deinem Problem. Alléluia. Amen. Alléluia. Nous venons souvent auprès de Dieu, Wir kommen oft zu Gott, mais nous le ramenons avec nos prières. aber wir kommen mit unseren Nous Gebeten. ramenons aussi des solutions. Wir kommen auch mit Lösungen. Et nous ne laissons pas à Dieu la liberté Aber wir lassen Gott de nicht choisir die Freiheit zu comment wählen, cela wie arrivera-t-il. das geschehen wird. Alléluia. Alléluia. Beaucoup de gens Viele Leute sont sortis de la voie de Dieu, sind aus Gottes Weg rausgekommen, sont sortis de la volonté de Dieu, sind aus Gottes Wille rausgekommen, parce que dans leur façon de traiter avec Dieu, weil in deren Art und Weise sich mit Gott aufzufinden, ils ne croient plus à la souveraineté de Dieu. glauben sie nicht mehr daran, dass Gott möglich ist. L'apôtre Pierre, la Bible dit de lui, Der Apostel Petrus, die Bibel sagt über quand tu ihn, étais jeune, als du noch jung warst, tu allais où tu voulais. bist du dahin gegangen, wo du wolltest. Tu pouvais te tourner ton cœur là où tu Du voulais. konntest dein Herz dahin Mais richten, lorsque wo tu du wolltest. deviendras vieux, Aber wenn du älter wirst, tu iras dans les endroits où ton cœur ne veut pas. wirst du zu Orten hingehen, On wo te dein Herz fera nicht faire möchte. des choses que ton cœur ne veut pas. Du wirst Sachen tun müssen, La was Bible dein dit, Herz nicht möchte. Die Bibel J'ai sagt, été crucifié avec lui. ich wurde mit ihm gekreuzigt. C'est alors que ce n'est plus moi qui vis, Das bedeutet, ich lebe nicht mais mehr, c'est Christ qui vit en aber moi. Christus lebt in Donc mir. si Christ vit en Das moi, heißt, wenn Christus je in suis mir la lebt, reproduction de la dann bin volonté de ich die Dieu. Reproduktion des Willens Gottes. Mais maintenant, Aber nun, si au lieu que je laisse à Dieu wenn ich anstelle Gott de m'envoyer selon son plan, ses directions pour que je puisse arriver à la die solution, Freiheit gebe, mich zu richten, damit ich die Lösung zu bekommen, moi-même je lui propose des solutions. gebe ich ihm selber. Ah, Dieu fait comme ça. Mach so, Gott. Papa, je t'en prie, fais comme Papa, ça. so wär's doch besser. Mach so. Seigneur, je t'en prie, Herr, ich bitte dich. que ça soit comme Mach, ça. dass es so verläuft. Alléluia. Alléluia. Parfois, le Seigneur ferme des portes Manchmal schließt der Herr Türen, simplement s'il nous laisse la possibilité, nur weil, wenn er uns die Möglichkeit gibt, nous allons faire de mauvais choix. dann werden wir schlechte Sachen tun. Tellement qu'il nous aime, So sehr liebt er uns. il ferme des portes parfois Muss er manchmal Türen schließen, pour nous empêcher à faire de mauvais uns zu choix. verhindern, daran zu Et hindern, quand une schlechte porte se ferme, Richtungen zu nehmen. Das heißt, wenn eine Tür bien aimé, ne schließt, commence pas à te culpabiliser. fang nicht an, dir die Schuld zu Pose geben. la question à Dieu. Stell Gott die Frage, Pourquoi c'est là? warum das? Parce que Dieu sait Weil Gott weiß, que ce qu'il a fait, dass das, was er c'est gemacht pour hat, ton bien. das ist für dein Bestes. Alléluia. C'est pour ton bien. Das ist für dein Bestes. Alors, à Marie, on a dit, Zu Maria hat man gesagt, c'est le Saint-Esprit qui va faire. der Heilige Geist wird seine Arbeit machen. Mais à Lazare, on n'a pas dit, Aber zu Lazarus hat man nicht c'est la main gesagt. de Dieu qui va te Man hat ihm transporter. nicht gesagt, dass die Hand Gottes ihn À Lazare, on transportiert. n'a pas dit, Zu Lazarus hat man nicht tu dois gesagt, faire les sports pour aller jusqu'à la du wirst 40e Sport marche. machen müssen, um bis zur 40. À Stufe zu toi non kommen. plus, Aber zu dir noch weniger. le Seigneur ne te dit pas comment cela va Der Herr arriver. sagt dir auch nicht genau, wie es passieren wird. Alléluia. Alléluia. Beaucoup de choses Viele Sachen, qui arrivent dans notre vie, die in unserem Leben passieren, nous nous tourmentons après. wir, Nous nous verwirren, tourmentons après wir sind in Verwirrung später, parce que nous ne demandons pas. weil wir nicht nachfragen. C'est pourquoi je dis dans le cas de Lazare, Deswegen sage ich in diesem Fall von Lazarus, si on lui avait donné le micro, wenn man ihm das Mikrofon gegeben hätte, il allait dire,
hätte man, Seigneur, comment je vais sortir? hätte er gefragt, Gott, wie soll ich da rauskommen? Alléluia. Amen. Mais dans le cas de Marie, Aber im Falle Marias, Marie a dit directement, Maria hat sofort gesagt, elle a demandé à l'ange, sie hat den Engel tu gefragt, as dit j'ai accepté, du hast gesagt, ich habe mais es dis-moi angenommen. aussi, Aber sag mir nun auch, comment cela arrivera-t-il? wie wird das passieren? Alléluia. Amen. Ne laisse pas les choses. Lass die Sachen nicht einfach so liegen. Ne laisse pas les choses, bien-aimés. Lass die Sachen nicht liegen. Il y a 2 semaines, Es geht vor 2 Wochen. il y a 2 semaines, Vor 2 Wochen genau. mon fils et moi Mein Sohn und ich et Chris, und der Bruder Chris, nous avons fait un accident. wir hatten einen Unfall. Mais cet accident-là, Aber dieser Unfall, bien-aimé, mein Geliebter, c'était un plan concocté par le diable. das war ein Plan, den der Teufel angefangen hat. Parce que le diable voulait nous faire du mal. Weil der Teufel uns das Leben nehmen Il wollte. y avait un jeune Es gab einen Jungen, qui roulait. Papa Freddy l'a croisé parce qu'on venait de l'église. Papa Freddy hat ihn begegnet, weil wir kamen von der Kirche. Il roulait à toute Er vitesse ist wirklich schnell gefahren, dans une petite voie. in so einem schmalen Weg. Et arrivé au moment où il y avait le Und virage, angekommen da, wo die Kurve war, il roulait au-delà de 120, je er crois. ist sicher locker über 120 Kilometer in Il der roulait Stunde trop gefahren. vite. Er war viel zu schnell. On a construit une ferme à cet endroit-là. An diesem Ort gibt es eine kleine Farm. Donc tu ne peux pas voir les véhicules qui viennent de l'autre Das heißt, côté. du siehst praktisch nicht, welche Autos vor Et toi qui viens de l'autre côté, Das lui heißt, non plus ne peut pas te wenn du voir. von der anderen Seite kommst, der sieht dich auch nicht. Il roulait tellement Er vite. ist so sehr gefahren, so schnell Lorsque gefahren. nous l'avons vu, Als wir ihn gesehen haben, il était à 20 mètres, 15 mètres de war nous. er 20, knapp 15 Meter Lorsqu'il vor uns. nous a vus, Als er uns gesehen hat, il ne pouvait plus rien konnte faire. er gar nichts mehr. Nous avons seulement entendu le bruit des pneus parce Wir qu'il a haben freiné nur noch diese complètement. Geräusche der Reifen gehört, weil er Et gebremst comme il hat. a raté son virage, Und weil er seine Kurve il est venu nicht taper sur bekommen nous. hat, hat er in uns geschlagen. Bien aimé, si c'était un accident frontal, Mein Geliebter, wäre es frontal gewesen. peut-être que nous ne serons pas en train de parler de Vielleicht Jésus würden wir aujourd'hui. beide hier nicht von Jesus Mais sprechen. le Seigneur a permis Aber der Herr hat es que nous ermöglicht, puissions l'esquiver. dass wir ihn ausweichen Et il können. est venu nous prendre au Und milieu. er hat uns an der Seite Il genommen. a arraché le pneu, la roue, tout. Il Er a hat arraché. regelrecht Ça s'est die Seite propulsé à plus de abgenommen 25 mètres. und der Reifen ist mehr als Et 25 il est Meter allé gegangen. finir sa course dans le bois. Und er selber war irgendwo im Wald. Mais le Seigneur a permis Aber der Herr hat es que ermöglicht, nous sortions dass wir sans rausgekommen sind. égratignure. Ohne einen kleinen Kratzer. Alléluia. Mais j'étais en train de dire, Aber ich habe vorhin gesagt, tout ce qui arrive, all das, was ne geschieht, laisse pas le temps lass keine Zeit, de pouvoir dire non, gloire à Dieu. um zu sagen, na, La Herrlichkeit Bible dit Gottes. toutes choses concourent au bien de ceux qui Die aiment Bibel Dieu. sagt, dass all das Marie aussi geschieht, pouvait was dire Gott. toutes choses concourent au bien de ceux qui Maria aiment Dieu. hatte auch gesagt, dass Ce n'est das pas alles ça passiert qu'il a bei dit. Gottes Willen. Il Aber a sie dit hat à es l'ange, nicht gesagt. Sie hat dem comment Engel gesagt, cela arrivera-t-il? wie wird das passieren? Demande l'explication de tout ce qui arrive dans ta vie. Frag den Herrn eine Parce que moi j'ai un souci. weil ich habe ein Mon Problem. souci est que j'ai connu un accident Mein Problem ist, ich et hatte que toi einen tu as Unfall. dit dépose sur moi tes soucis. Und du hast gesagt, gib Je mir deine prendrai soin de Probleme. toi. Und ich kümmere Donc mich je um viens dich. dire au Seigneur, Das heißt, ich dans sage mon dem souci, Herrn, in meinem Problem, explique-moi d'abord erklär mir alles, pourquoi cela est arrivé, warum ist das pour que passiert, je comprenne damit ich pourquoi verstehe, j'ai eu cet accident-là. warum ich diesen Ne Unfall habe. laisse jamais les choses comme ça dans ta Lass die vie. Sachen nicht einfach so in Quand deinem il y a Leben une stehen. situation qui te dérange, Wenn es eine Situation Prends gibt, ton die dich temps stört, avec dann Dieu. nimm deine Zeit mit Gott. mets Dieu devant toi, Tu Gott an erste prosterne-toi Stelle. devant lui. Knie dich vor Commence à ihm. demander au Seigneur, Und fang an zu Seigneur, fragen. regarde ces problèmes. Gott, sieh dir das Regarde Problem cette an. situation. Sieh dir diese Qu'est-ce qui Situation an. arrive? Was passiert Explique-moi. gerade? Erklär es mir. Dieu parle, Der Herr spricht. Dieu parle. Gott spricht. Alléluia. Amen. Dieu parle. Gott spricht. S'il ne parle pas par la prédication, Wenn er nicht durch die Predikation spricht, il va parler par le rêve. dann wird er auch durch die S'il ne parle pas par Träume. le rêve, Wenn es nicht durch die il Träume va parler ist, par une autre dann personne. durch eine andere Person. S'il ne parle pas par une autre Wenn nicht personne, durch eine andere il Person, utilisera les visions. dann wird er eine Vision Il benutzen. utilisera les prophéties, Er wird les Prophezeiungen paroles de benutzen. connaissance. Und er wird andere Dieu. Sachen benutzen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. C'est pourquoi aujourd'hui, Deswegen heute, pour le peu de temps qui nous reste, die Zeit, die uns je bleibt, voudrais que toi et moi, möchte ich, dass du nous und nous ich, levions dans la prière. dass wir uns im Gebet Je erheben, voudrais que toi et moi, dass du und ich, nous puissions nous approcher de ce Dieu-là. dass wir uns an Gott Mais dans nähern. notre bouche, Aber aus unserem nous Mund n'aurons qu'une seule parole. werden wir nur ein Wort haben. Seigneur, Herr,
comment cela arrivera-t-il? wird das geschehen. Alléluia. Amen. Dieu ne voit pas le milieu. Gott sieht nicht das Milieu. Dieu voit la fin. Gott sieht das Ende. J'ai un de mes fils ici à l'église. Ich habe einen meiner Söhne hier in der Kirche.